Ƀơi čar phun prong Hồ Chí Minh, 20 amăng 39 anih tŭ truh ƀuh hmâo djơ̆ duăm ƀlĕ drah, anai lĕ tơlơi truh hmâo ƀuh hrơi blan duăm ƀlĕ drah, glĕk giăm truh tơdang mơ̆ng ƀôn prong mŭt nao amăng bơyan hơjan. Tơdang mơ̆ng anai ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ lĕ bruă ia jrao, mơ̆ phrăm pran jua mơ̆ng khul tơpul hmâo tơlơi yôm phan biă pioh tŭ mă kơ̆ng čơkăn, huĭ kơ truh hmâo tơlơi rơbeh. Jơlan 16, alŭ 64 mơ̆ng phường Tân Thuận Đông, quận 7, phun prong Hồ Chí Minh lĕ, pơtruh ngă hăng tơm bruă hmâo truh kơ tơjuh čô tơčô mơ̆ng anih Nguyễn Thị Giới lĕ kơđeng biă mă. Kâo pơngơ̆t yua anŭn mơ̆ brơi kơdơ̆ng pơgang hơmneč mă jua, ñang, pơdjai kač, pơdjai prot, thâo kơ lĕ plai čơnăn ƀơi samơ̆ kač lĕ, kač kĕ mơ̆n. Kơnơ̆ng rơngiă tơm mơnit lĕ tiến sĩ bác sĩ Lê Văn Nhân gum djru ană plơi hluh, yua hơget lĕ hmâo prot lu tui anai. Hơmneč ngă rơđah tui anai lĕ ană plơi hluh hăng hơdơr tañ. Hơdôm anih amuñ truh hmâo mrot hăng phun akha mơ̆ng duăm ƀlĕ drah. Tơlơi yôm phan mă mơ̆ng tơm rĭm sang anŏ ƀơi anih hơdip mơda rĭm kual anih ană plơi. Ƀing ta brơi lĕ pơdjai prot, pơdjai kač mă mơ̆ng amăng ia. Rơnŭk duăm ƀlĕ drah mơ̆ng anai lĕ pơđĭ pluh črăn tuh rĭm rơkơm pơ čar prong Hồ Chí Minh. Kơdơ̆ng pơgang kơ djơ̆ ƀă rơbeh lĕ tơlơi kiăng blung hăng tơlơi pơƀă tơlơi rơbeh aka hmâo vaccine pơgang ƀu hmâo jrao pơjrao anai. Wơ̆t đa lĕ kâo ngă bruă hmâo ƀuăn tơdang mơ̆ng ngă bruă lĕ ƀu hmâo kơđeng truh gao kơ mông jơnum anai kâo thâo dơ̆ng lu hloh amăng bruă kơdơ̆ng pơgang duăm ƀlĕ drah. Hơdôm mông jrao pơhing tui anai ƀra tui hmâo lir hyu amăng kual anăm čar ƀôn prong Hồ Chí Minh. Hăng tiăp mơ̆ ngă mơ̆ng ră anai ană plơi kiăng pơđĭ kơđeng kơdơ̆ng pơgang huĭ kơ kơtrăo kơ ia jrao. Yua kơ tơlơi rơbeh tơkai tơngan beh, jing lĕ aka abih mơ̆ rơbeh duăm ƀlĕ drah truh hmâo dơ̆ng.